Hai sirket April seklo ningkan suri nira resur ingkorapo pini nili tong sekot pen cadre meet mate cadres and officer meets mate consultative meets kibina ko kalam theke la hello kedam tang nili tong song throga hin pen ekor cetok det pen api nili tong o somaratum deprive et asong si nilitum ceteglong lasi lahaya somaratum ta nilitum asong thakta a future doko ajok nilitum ta alang nitum hangma thape tang room pe jingki jingwai si pini tong sekot pen meeting thapona koklo bang so meeting along chorore e nangkacerabun district administration District Commissioner West Karbi Anglong Hamren Lapen Ilitum Kacing Honai SP Indranil Borwasar Hamren West Karbi Anglong Lapen 2 Additional SP Sir Faiz Ahmed Borbuya Alangli Nangkera Mate Nagacerab Dun Nagaceto Dun Lapen ke Nilitum Kedar Satu Nagacerab Dun Nagaceto Dun ajok si bini mesem pen mate ing samjin pen bini amai bangke jurpon lo lasi nang itu kecengsi media tu mapansi nang coroi lo ate bini amiti Allah makam nang itu Karbi Anglong atau anu ta pace thapon purpose ning thelo lasi bini meetingnya thajo Nilitum kerapa song mate Karbi ex revolutionary United Forum apan kopine kapa sumji mate kopine ini joy laputa awe sidame nilitum akedor satum deprive eta jog nilitum along wang pen nilitum hang jumeme junono nanti pu mate kaceca ule ajo muni datum aning kum lote pu berason pu son takak si nilitum panaki pu ajok si nilitum ta ceca ule si Pini bangsa amai ke haid na koklo lasi kera pasong atu nang litum tak klaim pame dan pamenor ada mehir jume nang happy glo am sose pirther reti longler reti nang litum tak kapaprang pompen osomar tumpan keja pon pame ji pansi ada mehir jume nang happy glo lasi kedar satu manta bangso amidia true family pacini kang tu kela pohelo Mohedjong SP sir lapen DC sir atun ekethang ki momate komane jong si rehab kelong leleng lapen stipend lapen ke council long pen akerab long leleng penotang te nilitung tong sekot ADGP sir panjat dong nampo ate bo SP sir tanang putekang alang ni kapacini tang mo pusipu lasi nilitung pinyang bong dampo lasi kedal satu kelong ne tuan pusi kami prabjin pen dokumen ase thonigo la ke nang litum pan akera pigno mate ilitum bangso song mate 6x revolutionary federation pen kengkam kace jor cengpo la sinang litum ta arjap thipen doigo nilitum ta nang litum long arjap thip si doigo ningki bi nanti alam ta velo la si lan pen si nililam thing kon koklo iglo ilitum kacing hon Nai Union Home Minister Amit Saji Paksi nilitung Perap iglo lake nilitung West Karbi Anglong District Commissioner Atru si nilitung pi iglo lasi athe pi nilitung ki report lada kapang ke appoint iglo ke cengsia bangke rehabilitation and livelihood support lake sordar pen jitu niki nilitung apa kedar pen kedang lo officer satu aja hang tum cek mate rehab kelong le dolang stipend pen kedang lo bangso putak prabjin pen pinangji lalu adun dua bangke ke saputak prabjin pen ekor kace to mateng pen withdraw nangji mate ke sang pajut pinangji ke thomang deng bangke cultural and heritage protection la bangke ili tumakai non efran ke bang jialo
Ili tum pindeng sumpot pen kedang lok elami ki pen kedang lok ki jojing ang nang ke leson si theklong lok lasi ili tum ta indigenous people pen kapotsi bangso cultural and ethnic culture dangke protection ng pinangji lalo lapen ke ho ke jongpon bangke lahelo education and youth empowerment ate mulia tu paprang dunji pulote loga charli mate loge theke kenak so lapen ke non ki thurmiya we tu raki awamu kirim ben ke danglo akaprek akahino atowak ke dambong atum do lasi lahai check and balance ki bidun dia pansi ingdeng po bang nili tum jongpon iko lapen tu ingdeng strong abang ke infrastructure and regional development ili tu regional long infrastructure hin ke dampang ekora tengpen tuwar si tame pipon bom lo laswa teng si ke gangjiar di long si tame adokan do tuwar ke li edji lapen ke engineering college lapen ke law college lapen ke medical college lapen ke danglong ason college university sitame prabjin penang pinangji lalo lapen ke indeng froksia bangke ilitum ke klan ke damalong government atu mate administrative atu ilitum malong ke ceng pen kijut akacerap mate akacedo kinangso lasi indeng froksi ke laan lo alam kiawe lo sitame nang itu nang garju kerapen ke pon laso buthala kerapen ke pon alam ke lalo niri tum song thro hele chirung therapy niri tum ke long nang dia pai podo anta government long ka che pai dun je khansi kerap ke senga la ben niri tum taning theti lo lang tum than nang kem pame nang gampi pame podu la ben unan ke lang ta klem lo la ben uni pe che cha ta do sitame niri tum hin pen ning wai e lapen pini tum dak meeting ke donan ko alam theta alang tum kelang uni ana dima bangke nili tum ta celang kon ko western benglong eastern benglong ko alam abelo so fansi ni tum tini la so mai kan ngok sona klelo na ko anten ke lalo mane kerap tum antani ni tum ta tuni tum bangke hala jitu niki kelong ngi hala check kelong le tum lapen silari kelong le tum keceng ka long le pin nang tum la tum ta bangkrit ta hala tum dai masuk pena kasi ala tum sa tame alang le tum kan klem pon tu pame ko tiri tum den ding telo lapen kaveno autonomous council pen kipi pon suri poket akan kata keceng long po apilong tum de keceng long le de apilong tulo la sila so po tame alang le tum puthot hala dak che pai bangke ko pipo silong le den ma la so bangta kapalong e ti panti kera tum tan sini rilo atike alang itu long se ang tonalis do ladang itu bang ma kita salis la malong sido kasalang itu bangke nitum ke atau anu gunda tekelo kasalang tu masih dan titik kecil toilo mati itu kan kapaken ang puge toilo sehat non jelong le bang pan bang ini jedong nama te bang ini kacing te usuma tu ben alis kedo bangke bangkre ko bake silari kelong le dolang lapen suri pokera ko konsil penta nili jini nam tengke bang pokera kline ke thomne dolang atung ke long le dedo kadu kabe kedars nale tum la bang so frank ke ni tum kan nili ke jini nam tengke la ke sita apai ko tu bang ting sa nili pen nili jungjung ke jini tam ke kadu kabe gas ispen la song throp tengke bang haru tre sejak langsung akhir kan situ. Akhirnya Guwahati pen Aceh kelong leta klaim po pilong tulo. Aku klaim po long tulo. Mana abatai sinang pi so ceke. Ngaprang diku Assam pilo, lapen Tongkang long Assam pilo, lapen Guwahati long Assam pilo, lapen jungjung ke namanta, langsung cehang nambong lo. Lapu pen paru pen ke bang paru ke sirkat tiba kat long situ ko. Ni kita panti pada kete da hotel ni le rista mental beli na dia do chairman do hala tu mental ko tame ni le jinya ke bang haru tri sirkat solo malam situ ko lalu nim pen ke lasini ni klaso media tu hon pen ka tuni ri tu ma lalu kera ko manta alang itu pam ni ko pen ni jang le kale ni tu so kam pen kali tela itu ki une ana kam
ni tum ta serapun po la penalang tum long sini tum ta biji sore son surya ti tum talang tum long sini tum ta chor tum tam ji ta selang tum me ni thelo talang to ni tum ta ni wal elok sini thelo ta si kado be hame nali tum manta ni tum la so program lo kece ke non tu juan nang ke patu tum po nali tum ta do be channel manta ni ko te lo so me bang ti po bang Provider ke manta ni tum in suri ni kan sama ka dompa se ni sampai itu dosa